The damned will sooner die again than lay a hand on me. Those memories, so dark. The damned will sooner die again than lay a hand on me.
Hmm? Did you two run into any trouble over the past few days? No, we just worked our shifts according to the schedule. Nothing weird happened. That's good. That means you didn't raise any suspicions when you infiltrated the infirmary. We've taken a look at the slip you've sent. Fremine successfully left the grounds via the pipes 2 days ago, and as of last night, Lynette has also infiltrated the infirmary after faking an illness. Wait, why is she getting involved as well? You already went above and beyond when you scoped out the infirmary. To put it more bluntly, even if we were to view that as something you did in exchange for Fremine's help, you've already done more than enough. Infiltrating a guarded stronghold is a different kind of job from a one-off investigation. We want to avoid using the same faces over and over and reduce the amount of suspicion that will fall on any given person. Lynette also felt like you have already taken the first step for us, so she should be the one to finish the job. So that's what Lynette thinks. Oh, Paimon hopes everything's going well for her. Then, let's go check on Lynette before Fremine returns. If everything went well, then she should be wrapping up her investigation right about now. Is now really a good time to go over? According to my observations, Sigewinne always spends around half an hour away from the infirmary right before lunch. Lynette knows this as well, so this should be a good time to meet up with her. Also, I'm her brother, remember? It's only natural for an older brother to care about his younger sister's well-being. Okay, then let's head over right away. Those memories, so dark. Lynette should be here right now. Huh. Strange. Lynette? As expected, Sigewinne isn't here, but why isn't Lynette here? No, Lynette rarely deviates from the plan. We agreed that if she were to make changes on the fly, she'd find a way to let me know. Unless... Let's see if there are any clues around here. We can look while we wait for her. Who knows? Maybe she'll be back soon. Okay. There are some books here and a few files. They all look like medical records.
Advanced Nursing, How to Raise the Spirit of Your Patients, A Quick Guide to the Psychology of Emotions, and The Meaning of Laughter. These sure are some interesting books. Who knew Sijuin would be interested in these kinds of things? She even has books on understanding people's motivations and feelings. Is it because she's a Melusine? Or does she have a need to understand her patient's emotional state? Seems quite normal to me. These are skills that would come in handy for a nurse from time to time. None of the beds have any signs of having been slept in, except that one over there. That's the one Lynette must have used, right? You said she was pretending to be sick. She would have said her migraine was having a particularly bad flare-up. Generally speaking, the head nurse would then ask her to lie down and rest while she left to retrieve the medication. Which means either the head nurse didn't return the entire time from when Lynette laid down up until she left the bed, or the nurse intentionally left it this way. Reduced to just standing around. How absurd. Wait, this thing? It doesn't look like it's been disguised that well. The space behind it is empty. From its size, I don't think it's an entrance that is meant to be taken apart. There's probably a mechanism around here somewhere. Could Lynette have tried to get inside? But if that's the case, she would have contacted me for sure. Let's look around here for some more clues. Don't panic, just take another look. Hey, you guys, there's a slip of paper over here! A slip of paper? It's right over here, and there's a bunch written on it too. It reads, "Out of respect for your usual practices, I'll use a piece of paper or card as the medium to pass on my message. You may consider this as me giving you my best regards." This is... Is that all? The back! This is... Show me! Now!
That look on your face. Paimon's reading it now. Would you care to guess where Miss Lynette of the Fatui could be right now? No. Could she have... Is she already... Writhsley. Did he deliberately leave the infirmary unguarded to use it as bait? Wait, you mean he was aware of our goals from the very beginning? But why? We didn't run into any trouble last time, and he also never reached out to us since. Yes, that is a crucial question. Writhsley, he doesn't do anything without a clear goal or reason. So this means he had no concerns about your activities from the very beginning. You're not from the same camp as us. You were sent down here by Nervulet, so you have no conflict of interest with Writhsley. We're a completely different story, though. I'd like to know that too. Why did he only go after her? Don't panic, just think everything over. I have to stay calm. This is not like what happened last time. The situation's different now. Wait, you're right. Wait, but that means... The fact that Fremine was able to leave the grounds, could Writhsley have let him go as well? But what does he gain by letting Fremine leave like that?
So he's challenging me and trying to provoke me, I'm sure of it. We never should have sent out Fremine. We had to go through all that trouble to find an opening to sneak him around the guards and into the pipe, and we even thought luck was on our side. If Risley let him leave on purpose, then he's probably in a terrible spot now as well. Lenny's getting more and more panicked. We have to calm him down. Don't be like this, Lenny. Fremine wouldn't have left if we hadn't told you about Child. That was our fault. No. I'm the leader of this operation, and I'm the one responsible for this team. I was the one who failed to protect them. I'll go talk to Risley. Hey, don't be reckless! Traveler, please talk some sense into him. I simply cannot allow Lynette to be abducted again. I have to go. I'll find a way to get them back. He's rushed out the door! After him! Right. I feel like we still have some room to make changes on these details. It's not impossible, but it'll require extensive testing. Is that so? Very well. Then please be mindful of the time. Huh? Is someone? Pack everything up. Whoever's outside is eavesdropping. They'll probably come in once we stop talking. Someone! Please help! He's sick! Whoa, are you okay? These two. As expected, they've already found this place. Oh, they are quite sharp. What a delightful turn of events. I like smart people, but I also like playing dumb. I like the feeling of being trusted. Oh my! What's wrong, little one? There's no need to panic. Take a deep breath before you begin. Being able to read human expressions is quite the useful skill. Wait! It's no use. We have to catch up to him. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd.
Those memories. So dark. He's already out of sight! How is he so fast? Let's go head him off at Risley's office! Come out and face me, Risley! Aren't we at an administrative office space? Why don't you at least try to follow even a couple rules from the fortress's indoor management regulations? What did you do to my sister? I ran into the young miss at the infirmary. I'd heard that she was suffering from quite the migraine, so I decided to invite her over for a cup of tea. I do have some teas in my collection that can work wonders against such an illness. Stop joking around! Where did you take my siblings? I have also heard that your performances are quite the spectacle. Miss Lynette would sometimes enter a box filled with water, only to emerge the next second from another place altogether. Maybe she'll appear behind you right now if you were to turn your head. Is he trying to trick me into turning my head? No, he's probably not looking to attack me right now. All of the hostages are in his hands, and he's even in the mood for small talk. That means Lynette is probably still alive. You knew we were investigating the infirmary from the start, so you deliberately aroused the Traveler's suspicions and baited us into continuing our investigation, just so that you'd be able to kidnap Lynette. As for Fremine, no, you probably didn't even interfere with Child's escape. You let him go, so you could purge the Fatui members that we had planted into your ranks. There was no need to do so. The Fortress of Meripede is a pretty pleasant place. Most people enjoy their lives here. The only ones who act differently are those with personal agendas. It was quite easy to identify your colleagues. You removed our original members and spread the news of Child's escape so Father would assign our team to come down and investigate. Fremine has also fallen into your hands, right? If you're oh so omnipotent and so in control, why would you need hostages? One correction. Lynette is in my hands right now, but Fremine is not. He's not. What do you really want? Lenny! Oh, wonderful. Everyone is here, so I'll only need to say this once. Thank you so much for cooperating with me.
Eager and to the point, I see. Alas, only Miss Lynette is currently having a cup of the fortress's finest tea. Although, as per your original plan, Mr. Fremine should also have returned to the fortress by now. But he has neither shown up within my gates, nor has he been taken into any kind of custody. So where do you think he may be right now? Wait, you can't mean you locked him outside in the sea? I closed the fortress's gate to the outside world. That's all. Fremine's a star diver, so he should be fine, right? No, we're still here, so he definitely tried to find a way to come back for us. So we can't assume he might have made a break for the surface. But why would I do this, you may be asking? To have an audience with you, of course. My intel tells me that Mr. Linney is a great magician, so it's only natural for me to want to have some cards of my own when it comes to negotiating. Besides, I do recall you mentioning to Miss Lynette that you've always wanted to have a face-to-face meeting with the Lord of the Fortress of Meripede, regardless of whether it was in a personal or a professional capacity. Well, you got your wish. So, you've been keeping tabs on us before we even set foot in the fortress. Some of my folks just happened to hear a thing or two, that's all. In any case, I will be straight with you. I was willing to play dumb and turn a blind eye, so we had a pleasant few days playing games together here. But once you started focusing on the Forbidden Zone, all of that changed. Mr. Linney, the cards are stacked against you right now. Miss Lynette is in my hands, and Mr. Fremine is still slowly being pickled out there in the brine. You know just as well as I that he cannot last out there forever. You need do but one thing to guarantee their safety. I would like you to contact your superior, and ideally invite her over for a cup of tea with me. You want to see Father? But why should she bother giving you an audience? Well, if she cares for the well-being of her dearest children, she should have plenty of motivation to join me for a parents' evening. I've heard that the bonds between the members of the House of the Hearth are like the bonds of family. I don't see why she would refuse. Why did you think Father sent us to handle the Fortress of Meripede? This place is basically a no man's land. It wouldn't be fitting for anyone as important as a harbinger like Father to come here in person. Oh, I see. So it's because she doesn't care for my place here. That's such a shame. After all, I've amassed quite the tea collection. I was looking forward to sharing it with her. Both Monsieur Neuvillette and Lady Farina have already received many samples as gifts. Was this the extent of your master plan to get to Father? No matter how much pressure you may put on me, I won't allow you to use us to blackmail her. You people really are difficult to get along with. All I'm asking for is a face-to-face conversation. Does she truly have no interest in the fortress's secret? Mr. Linney, you have one last chance to invite your father here. If you refuse... Linny!
Instead of asking why I'm doing this, why don't you try to see things from my perspective for a second? From the very beginning, the Fatui has been actively infiltrating my fortress. I gave you a warning by cutting off the first few operatives I found, but that only caused you to double down. Had you given up on the fortress then and there, I'd have no reason to want to talk. Mr. Fremine left the fortress on his own, and Miss Lynette tried to pry out my secrets right in front of me. No matter how you look at it, the responsibility for this falls on you. I shouldn't ask Father to do anything because of us. 6, 5, Wait, 2, 1. Time's up. It really is a shame, Mr. Linney. Risley! Negotiations have broken down. Please leave, ladies and gentlemen. It's time for my afternoon tea. Yeah, listen to the Traveler. If you can't talk to Linny, can you at least talk to us? You do realize that I'm only letting you go because of Neuvillette, yes? You're here helping him out, and I've already done my best to stay out of your way. But that doesn't mean you can just do whatever you want. The fortress may be small and remote, but it still has its own set of laws. Then how about this? Those who are capable deserve respect. You've spent quite some time investigating my home turf by now, so why don't you tell me a thing or two about what you found, I'll ask you 3 questions. Answer all of them correctly, and I'll agree to your request. Question 1. Regarding the hidden rules of the production zone, what is the truth behind the one about not being allowed to work for 3 days in a row?
Fanta's internal report suggests that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged product. We often see Miss Siege. The Fanta promoter has been. I've been told that the infirmary. The Fanta promoter has. The research notes said that. We often see Miss Siege. According to Collins, I've been told that the infirmary. Ah, so that's what's going on. Paimon understands it now. Who would have guessed? The hidden rule of the production zone. People are not supposed to work 3 days in a row, and if they do, they'll get strange meat in their welfare meal. At first, we thought this strange meat must have something to do with the people who disappeared, but in reality, they were all prepared by Sijuin, the head nurse. She often visits the production zone to observe the workers' health and makes a note of anyone who has worn themselves out after 3 full days of work. Out of her sense of duty as the head nurse, as well as her genuine concern for the workers' health, Sijuin visits the cafeteria right before lunch and cooks an extra dish for those who can use the stamina boost. Sijuin has only the best intentions with her surprise gift and doesn't want anyone to find out about what she does. However, unfortunately, Melusines as a race perceive the world differently from humans, and their sense of aesthetics is even more alien to us. The recipients of her lovingly prepared special meals cannot taste the care within and usually just freak out. Are we on the right track? Not bad. You've uncovered Sijuin's secret and even guessed her intentions correctly as well. It's nice to know that her efforts have not gone unacknowledged. All right, now for my next question. There are also some hidden rules in the Pancration Ring, including the one that you're not allowed to support both sides of a fight. Why is that? The research notes said, according to Collins, the Fanta promoter has been. We often see Miss C. Fanta's internal report said the Fanta promoter has been. Paimon gets this rule too now, so there really was nothing to be afraid of. That hidden rule of the Pancration Ring is about how, people are not supposed to bet on both boxers at the same time. And if they do, they'll receive a package containing a strange, blood-colored liquid. People get scared when they see it because they've subconsciously begun to associate it with the missing boxer. But really, it's just a bottle of the latest yet-to-be-named and packaged new Fanta trial product. A blood-red drink. It's no wonder even Fanta's own staff were questioning the company's decision-making. The company, facing backlash from its own staff, decided to try to trial the product on a smaller scale to see how it might be received by customers. They came to the fortress of Meropide and offered to sponsor the Pancration tournament so they could push their new product. But the Duke completely refused to even entertain the idea.
The Duke, knowing how valuable coupons are in the fortress, knew that only total idiots who didn't understand their true value would bother buying a Fanta product here. And so, only those who proved their stupidity by being dumb enough to bet on two opposing sides of the same match were selected to receive the drinks. I acknowledge the effort you've put into bringing the truth of this mystery to light. Although, based on your description, that Fanta promoter is a bit too careless with his words, I may just reconsider my collaboration with the company. All right, and here's the final question. What's the secret behind our head nurse and all of her patients in the infirmary? Stop your cruel and pointless games, Risley! You know that we haven't finished our investigation, so there's no way we can answer the last question. The thought of sparing Lynette and Fremine never even crossed your mind! You'll pay for this! Ah! Lenny, are you alright? Oh, close one. I owe you, Siegeween. That was a fantastic shot. It was nothing, Your Grace. Siegeween? Though this gun may look like a toy, it's actually fully functional, as I just demonstrated. Siegeween... You... Not at all. I am merely a resident of the fortress, and thus protecting it is my duty. When Monsieur Nervulet asked me to come here, he told me that my job would be to take care of the well-being of everyone here. I am merely discharging my duties. But if you mean what you just said, then isn't Linny someone you should be looking after as well? Isn't he a resident here just like the rest of us?
But I really am just doing what Monsieur Nervulet told me to do. Everything I did, I've done to protect them. Had I not, they would be in far more dire straits right now. His Grace knows it too, right? Your Grace? Mind proving my innocence to them? My dear Sigewinne, whatever shall I do with you? Would it have killed you to just wait another minute or two? Well, it's nearly time after all. The way you do things can be truly frustrating sometimes, Your Grace. I figured I should try to talk some sense into you. What are you talking about? What time? Take me if you want. Let them go. How touching. Can you just give me one more minute? Don't be like that, Your Grace. All right, everyone, calm down. 2 more visitors will be arriving any time now. I'll go get a cup of tea. Miss Sigewinne, I leave Miss Lynette in your care. You... What are you doing? I believe I hear footsteps. Some space, please. Ah, Miss Clarande. My door. Fremine... Fremine... What's going on? What is Clarande doing here? Work. I'm sorry about shooting you, Mr. Linney. The tranquilizing effect will begin to wear off soon. Please take it easy in the meantime, though. What happened to Fremine? Wasn't he diving just outside of the fortress? Why is he looking like this? A flushed face, an accelerated pulse. He must have consumed primordial seawater. What did you say? Please, make some space. I'll need to give Mr. Fremine a more thorough checkup. Your Grace, I'll leave the rest to you. I'll talk to Clarande while you get Fremine to where he needs to be. Everything else can wait. How is he? These symptoms are probably caused by an acute ingestion of a large amount of primordial seawater. Still, his condition is not critical. Of course, it would be best if he stayed for further observation. Let's leave him here for now, and move him to the infirmary once he's recovered a bit more. Sorry. I am aware that the infirmary may not be your favorite place in the world at the moment. We do only have a single clinic in the fortress, however.
Why would he ingest a large amount of primordial seawater after leaving the fortress? How could that possibly happen? Please, look after Mr. Fremine for the moment. I'll go fetch some medicine and a respirator. Oh, I'll bring Miss Lynette back with me. Where is she? How is she right now? Oh, she just took a nap in an empty room after I tranquilized her. If my calculations are correct, she should also be waking up right around now. You might not believe me, but His Grace and I actually made some snacks and tea for her. What's that look on your face? I thought I made good time on the way back. Oh, I'm just admiring your punctuality. Had you arrived just a few minutes later, Sijouin may have been forced to shoot Mr. Linny again. How's the situation out there? The water has changed. It's pretty much as expected. The concentration of primordial seawater has increased significantly. I was only out there a short time, so it wasn't too bad. But if one were to stay for any significant amount of time, well, you can see how that boy's doing. Where was he when you found him? The abandoned zone at the end of the pipes. A good distance into the water. Closer than I thought. He must have recognized it early on and tried desperately to swim back. Locking the door was necessary. I don't think we could have saved two. Well, I did try to convince him that I had my reasons. Never seems to work, though. It would probably work on Neuvillette. He has a knack for picking out who had good intentions, even when the outcomes were all terrible. That's a bad sign if you're having to plead your case to Neuvillette. Want some tea? Not particularly. If you want to drink some that badly, just say so. Fine, I'd like to get some tea. Want me to get you a cup too, since I've already made it? Might as well then, I suppose. Actually, do you have a towel? I would like to dry my hair. Linny, are you okay? I'll be fine. They're all here now. Don't worry about me. Are you sure? You don't look all right. My hands and feet are still a bit weak, but that's probably just the residual effects of the tranquilizer shot. I'm back, everyone. Lenny! Oh, Traveler, Paimon, you're here too. Fremine? Is he... He'll be fine. But for now, please help me lift him up. His breathing's beginning to slow down. Give me a hand and help me get him to the infirmary. Yeah, I'll take him from this side. Lynette, together? On it. Traveler, you seem pretty worried about him. Want to come with us? The Duke and Clarande are gone. They probably went to get some tea.
The Duke will explain the truth in just a bit. Miss Cloran will need a break, since she only just returned from rescuing Fremine out of the sea. Reduced to just standing around. How absurd. ฮัลโหล น้องบอลฮัลโหลครับ แล้วผมแว็บเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว น้องบอลผมมีคำถาม ว่า ผมมีอะไรให้ดู คือผมไม่ค่อยชินกับไฟล์รอ ผมเลยงงๆเรื่องนี้หน่อยนึงอ่ะ ดูให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่แชร์ต่อแชร์เกมลงเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม รอ ฮัลโหล ของผมเรียบร้อยแล้ว ใช่ เดี๋ยวพี่ให้ช่วยเลยเพราะว่าพี่พร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแชร์จอกันขอเทียร์เรื่องขอถามอันนี้ก่อนอย่างรวดเร็ว entire screen เห็นจอหนึ่งปะ เห็นครับ ผมแปะลิงก์ที่ใหม่นะพอดีไดร์มันเต็มเนี่ย อือหือ พอดีเอารูปของวันนี้ลงแล้วก็ไฟล์รอใหญ่มากแบบเฮี้ยผมต้องเลือกรูปลงอ่ะ อือหือ จัด ไฟล์รอมันใหญ่ครับถ้าเอาจริงๆถ้ามันเป็นอีเวนท์ที่แบบไอ้นี้พี่ถ่าย JPEG ก็ได้ที่แบบ ได้เดี๋ยวคราวหลังผมต้องเปลี่ยนสลับกับผมลืมแต่ถามว่าถ้าเราแบบสมมุติเรามูฟแบบไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้าเราเล่นใช้ไฟล์รอทั้งคลิปเลยอะเฮี้ยหนักอยู่นะเนี่ยต้องหา How absurd. ต้องซื้อ SSD เพิ่มว่ะไม่ใช่ต้องซื้อSD card เพิ่มอ่ะมีเลคคอมเมนต์อะไรไหม เลคคอมเมนต์ผมอะคืออันไหนจะถ่ายไฟล์รอ อยากเก็บเป็นไฟล์รอไหมล่ะ เพราะว่าคือถ่ายไฟล์รออะมันดีตรงที่ว่าข้อมูลมันครบมันแต่งมันง่าย มันแบบมันเอาไปแต่งได้ ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ต้องแต่งอะพี่ลั่น JPEG ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น เข้าใจแต่ว่าทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าพอเปิดพรีวิวในคอมอะมันเป็นเรื่องปกติปะวะลองดูดิ มันจะแสบมันจะดับลงมาหน่อยปุ๊บ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ขอบดำๆเนี่ยไม่ปกติแล้วพี่ มันเกิดจากอะไรวะว่าจะฟัก ขอบมันเป็นทุกรูปเลยป่ะ ทุกรูปเลยครับ คือพรีวิวไม่เป็นนะ เข้าใจได้ คือถ้าเป็นภาพไอ้พวกนี้ไอ้ตระกูลเนี้ยคือถ่ายจากกล้องมือถือกล้องอะไรปกติไม่มีปัญหา แต่ไฟล์ตระกูล DSC เนี่ยคือไฟล์จากไฟล์รอหมดเลย อย่างเนี้ยไฟล์รอ เห็นขอบใช่ไหมผมมีคำถามเรื่องนี้ ผมเป็นขอบซึ่งมันไม่ควรเป็น ส่งให้ผมสักรูปมันสิ ได้ครับภาพหน้าร้านก็ได้ ผมส่งทางไหนได้บ้างอ่ะผมเอางี้ดีกว่าไม่ต้องผมส่งลิงก์ให้เลยเพราะว่า ผมมีลิงก์อยู่ ผมต้องการใช้ Messenger นะ อ๋อเนี่ยนะอันนี้ไม่ รบ ใช่ กวนเข้าไปดูหน่อยขอรบกวนนิดนึงพี่ ตอนเนี้ยพี่กำลังจะเคลียร์รูปในกล้องออกแล้วพี่ก็คิดว่าพี่ไม่แน่ใจว่าปัญหานี้มันคืออะไร Those memories. So dark. มันเหมือนเป็นตั้งแต่ซอสต้นทางนะเนี่ย มันเป็นเล่นไปเพราะก่อนอันนี้มันไม่ได้เป็น
ไฟล์ที่ถ่ายตอนงานที่ไปวัดเป็นปะ ไม่เป็นนะของผมไม่เป็น ลองดูไหม ดูได้ของผมไม่เป็น ถ้าพี่ยังเก็บไว้อยู่อ่ะผมจะตอนที่ผมดูมาไม่เป็น ในกล้องพี่ก็มี ในกล้องพี่ก็มี แต่ ยังอยู่ด้วย จะลองดึงจากในกล้องออกมาดูไหมลองสักรูปก็ได้ปะเดี๋ยวพี่เสียบแป๊บนึง ของผมอะไม่เป็น ผมมีไฟล์อยู่ในเครื่องผมอยู่ ผมจะได้ผมเอามาโพสเซสอยู่ไง พี่งงเลย พี่เอามาลงแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ ใช่ของผมไม่เป็น นั่นพี่มีเดี๋ยวพี่เปิดเลย ผมจัดออกมาสักอันนึงมันจะเป็นอัลบั้มของงานอ่ะ ช่วงแบบรูปนี้ก็จะอันนี้ก็รอปะ The นี่ก็รอได้ damned ปะ will sooner die again than lay a hand on me. มันเป็นได้เหรอถ้าก่อนอันนี้เคยเปิดมันไม่เป็นนี่ห เป็น ว่า เนี่ย ไฟล์บอลเป็นปะ ผมว่าเปิดใหม่แล้วมันเป็นแต่ก่อนมันไม่เคยเป็นนี่มาบอกเกิดอะไรขึ้นตลกดีจัง อันนี้บอลเปิดไฟล์ในเครื่องตัวเองด้วยปะใช่ไหม ใช่ ผมมีอยู่แล้วไง หรือว่ามันพอเอาเข้าโปรแกรมแต่งมันจะไม่เป็นวะพี่ก็ไม่รู้ไงนี่คือปัญหาอะไรวะพี่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคปัญหาก็ต้องแก้เลยสิ้นเดือนเพราะว่าจะเต็มแล้วเดี๋ยวพี่มูฟไปดันก่อน แต่พอแนวนอนมันเป็นนะเนี่ย เป็นหมด ใครบอกแนวมาไม่เป็น นี่แนวนอนของผมไม่เป็นออนเจเปก ดูดีๆนะดูดีๆนะ พี่ว่ารอเป็นหมดนะ อย่างเซตเนี้ยน่าจะรอหมดเลยเนี่ยรอหมดเลยเห็นแล้วอันนี้แน่นอนชัวร์ตรงนะเนี่ยแน่นอน แปลกดีเว้ย นี่ไง อือหือบ อลมีโปรแกรมแต่งภาพปะพี่ไม่มีพี่เลยเทสอะไรไม่ได้เลยอะบอลพี่รบกวนหน่อยดิเอาไฟล์สักไฟล์เข้าโปรแกรมแต่งดิรอดไหมตอนเนี้ยพี่เอาว่าแต่ว่าโทษที ของผมเคยลงไอ้นั่น แต่ว่าลบไปแล้วไอ้ดาร์คเทเบิลน่ะ เพราะว่ารู้สึกไม่ถูกโฉลกแล้วก็ใช้ไม่เป็น แต่ว่าตอนที่ผมแปลงไฟล์ผมก็ใช้ไอ้ FFPG แล้วแปลงนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ใช้วิธีนี้ พี่เอาไฟล์ทุกไฟล์อ่ะดึงเข้ากล้องพูดผิดดึงจากกล้องเข้ามือถือเหมือนที่พี่ทำปกติเนาะไฟล์ทุกไฟล์ถูกแปลงเป็นสกุล JPEG ไฟล์ไม่มีปัญหาสักไฟล์พี่เช็คแล้ว ดูแบบไวๆอันเนี้ยก็คือจะมีต่อเข้าใจถ้าไฟล์เขามีปัญหา พี่จะเปลี่ยนวิธีการเอาไฟล์ JPEG อัพขึ้นแทนหมด แล้วเอาไฟล์รอลง แต่ไฟล์รอพี่โหลดเซฟเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเอากล้องไปอีกฉะนั้นพี่ตอนนี้มันทำพี่ไม่สบายใจ พี่ไม่แน่ใจว่ามันปกติไหมไงบอลไม่ปกติใช่ไหม ไม่ปกติของถ้าภาพสีภาพดรอปอะถ้าเวลาเปิดขึ้นมาภาพจะสว่างใช่ไหมมันก็ดรอปอันนั้นปกติ ใช่มันเป็นอย่างนั้น แต่ไอ้ขอบแต่ไอ้ขอบดำไม่เคยเห็นผมเช็คแป๊บ พี่รบกวนหน่อยขอบคุณครับไม่ต้องใช้ทำมานานก็ได้เอาไม่ถามต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินตีหนึ่งกับคนน้องพรุ่งนี้บอลขับรถด้วยรีบเคลียร์รีบอะไรพี่ก็จะรีบเคลียร์รีบไปนอนเหมือนกันตอนแรกแต่แบบคือบอลนี้ออกใช่ไหมพี่อยากเคลียร์ส่งรูปให้เขาแล้วพี่จะได้เคลียร์กล้องเดี๋ยวพี่จะเคลียร์เข้าใจไฟล์มันใหญ่จัดเลยอ่ะแล้วตอนนี้เนื้อที่มันหายไปเยอะอยู่น่าจะลั่นกลับเป็น JPEG ก่อนช่วงนี้แบบจนกว่าจะหาคำตอบดีๆได้อะพี่รู้สึกว่าอย่างนี้แปลกๆว่ะเฮ้ประมาณนี้ครับโอเค ไอ้เหี้ยนี่ต้องถามจิมินายแล้ว บอลเข้าเกมไม่เอาโทษทีอาจจะหลามหลายเรื่องนิดนึง ยังเลย ไม่เป็นไรดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ยื่นไปทันกันฉันร้อนเลย พี่ นะ จะไป ฉันร้อนเลย อันนี้เดี๋ยวนะ ฮะฉันร้อนเลยตอนแรกฉันก็ไม่มีอะไรฉันร้อนเลยพอเจอนี่เข้าไป ของพี่ไอ้ ครับ ไอ้เนี่ยผมมาเจนเสร็จแล้วไอ้ งานใช่ไหม ใช่3 อันละประมาณอันละ3 ไฟล์ละ3 รอบ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเจน Google ใหม่ก่อน Google เนี่ยมีปัญหา ไม่เป็นไรบอลทำทุกอย่างเสร็จบอลแปะเดี๋ยววัน
วันจันทร์มีนัด คือผมมีไอเดียนี้ไว้พี่ อืม ผมกะว่าจะทำแบบว่า ครับ ทำตัววิวเวอร์ให้พี่ดูอะเหมือนที่พี่ดิมทำให้อะ อือฮึ แล้วไอเดียไว้ก็คือฝั่งเป็นคอมแพร์2ฝั่งนะฝั่งซ้ายเป็นเทคชั้งดิบๆฝั่งขวาเป็นซับเบอรี่ ครับ แล้วก็มีพวกแบบเมตาเดต้านิดหน่อยเป็นโทเค็นที่ใช้ราคาอะไรประมาณนี้แหละ โทเค็นกับโมเดลหลักๆก็ประมาณนี้ ก็ดีครับดูง่ายดีได้หมดอะบอลดีไซน์มาแล้วกันหรือจะมาเป็นภาพเดิมก็ได้ขอให้แปะมาก่อนละกันไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้นเยอะเอาข้อมูลมาก่อนแต่ตอนนี้พี่อาจจะขอแบบเฮียวันนี้งานไม่ขยับเลยสุดท้ายแล้ว ใช้เวลาทั้งวันเลยวันนี้ก็คือ ของผมก็ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ของพี่ต้นผมยังไอเวพี่ต้นผมยังไม่ทำเลย ของพี่มีครับเพราะว่าถ้างานพี่ไม่ขยับเลยเนี่ยวันอังคารมันจะผิดเป้าครับ งานพี่เด็กเข้า คือวันอังคารมันควรจะเสร็จหรือใกล้เสร็จแล้ว ฉะนั้นตอนนี้มันผิดเป้านิดหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่พี่จัดการพี่ตัวพี่เองไม่ใช่ปัญหาคนอื่นปัญหาพี่เองแค่แบบก็เลยรีเฟอร์ไว้ก่อนแล้วกันว่าตอนนี้งานพี่ดีเลย์นิดนึงพร้อมแล้วบอกนะงั้นผมเข้าเกมก่อนนะเอาทีอย่างเดี๋ยวเล่นเกมก่อนแล้วกันได้ถึงเศร้าเลยมันอะไรคำนี้มันปกติมันไม่ปกติ What the fuck the hell is that ARW เหรอมีโอกาสปกติก็ได้นะเพราะว่าแต่ผมไม่เคยเป็นเลยฝากถามจะมีไงทีผมไปนั่งดูไอระยะเวลามาว่าเวลาทั้งหมดที่ผมใช้เวลากว่าจะได้โมนามาประมาณกี่ปีคำตอบคือ6 ปีก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นมาเลยใช่ไหมใช่ผมได้เป็นตีตอนปี2020วันที่1 เดือน 10 ปี2020น่าจะเดย์วันเลยมั้งเป็นตีน่าจะเดย์วันเลยมั้งแล้วก็ทำมาด้วยเพื่อชิงเป็นเดือน11คุณได้เป็นตีแค่เดย์วันเลยน่าจะเดย์วันนะผมจะไม่ผิดนะเพราะเป็นตีมันมาเดย์วันอยู่แล้วตึกเกียร์1.0ก็เป็นตีเลยไงเพราะว่า 1.1 มันเป็นน้องคลีไงทำอะไรต่อเนี่ยสมองพังงั้นตัวไฟล์ภาพตัวงานผมป๊อปมันสำรองไอ้ไดบอลไปแล้วอ่ะผมเคลียร์เลยนะเอาเลยของมาผมลบได้เลยได้แล้วก็งานของพี่วันนี้ก็น่าจะลบเลยเหมือนกันเพราะว่าพี่เอาลงเครื่องพี่แล้วเดี๋ยวเอาแค่ลง SSD เดี๋ยวขอลบก่อนsubscription อย่างเดียวโอเค Imaging Aid Desktop อันนี้เป็นโปรแกรมฟรีของ Sony เองโดยเฉพาะThe damned will sooner die again than lay a hand on me.
ของพวกนี้วินเกตไม่ค่อยจะมีให้มีวินเกตด้วยต้องลงเองนี่วินเกตเดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดแล้วมาลองเช็คให้ดูแล้วกัน ได้ครับ ขอบคุณครับบอลพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนจะได้จบเป็นอย่างๆไป พี่อยู่หน้าดันละแต่ อ่า ว่า ฮะ พี่แท็บไปแท็บมาพี่ก็เลยไม่เห็นนี่อ๋อโทษทีขอไม่ออก How absurd. ยังไงโอเคกดของหน้าซีนิกของหน้าซีนิกก็เหมือนจะโอเคแป๊บนะลงอันนี้จนเลซินหมดเลยบอลยาวเลยวันนี้ทำเวลานิดนึงถ้าหาได้ก็ไม่เป็นหาไม่ได้ไม่เป็นไรนะบอลพี่ถามไว้ก่อนเฉยผมลองเปิดด้วยนี่ดูก่อน โอเคพี่เปิดดังช้าว่ะเดี๋ยวพี่ขอเอาเดี๋ยวจบของพี่เป็นยังไงดีกว่ามันไม่มีตัวสับสนที่เพิ่มรามดีๆดูหมดเลยมันก็บ่นบอลออกมายัง เนี่ยโปรแกรมยังไม่น่าดาวน์โหลดเลยเฮียเป็นภาษาญี่ปุ่น เหรอ มึงนะ พร้อม เช็คกัน โอ้ยาบอลอยู่ไหม แป๊บนึงผมติดตั้งไอตัวไอ้นี่อยู่ อ่าฮะอ๋อนี่ ลงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำการติดตั้ง making aid เหรอเดสก์ท็อปเหรอไปเลือกมาจากไหนในโปรแกรมนี้ มันแนะนำมา ใครแนะนำเป็นนายเหรอ ใช่มันเป็นใช่มันเป็นตัวแปรโซนี่นะกดเข้าไปดูมาละมันมีจริงไหม หมายถึงว่าขอบดำเหรอ ไม่หมายถึงว่าขอบดำมันเป็นที่นามสกุลของโซนี่แหละเลยต้องดูว่าต้องโหลดโปรแกรมมาดูว่ามันมีปัญหาหรอ ถ้าเป็นค่ายอื่นมันเป็น RAW ป่ะ แต่ว่าค่ายนี้เป็น ARW ไม่ ใช่ไหม ไม่ของผมเป็น CR2 หมายถึงสกุลไฟล์หรือหมายถึงอะไรนะอันนี้
นามสกุลไฟล์ไฟล์รอมันมีหลายไอ้นี่ของผมก็เป็น อ๋อ เป็น เอาเป็น CR 2 CR2 เออ ไม่ต้องออกทั้งวันจะต่อเลยโอ้ยอย่า แค่ทำทีละอย่าง โอเคต่อโอ้สวัสดีครับ อันดีเป็นแช่แล้วถึงแช่จอยอยู่ดูเกมเลยดูเกมอยากจะบอกว่าหลับคาดิสกิวมาคนถึงกับอึ้งว่า มีกันดังขนาดนี้ยังหลับลงอีกเหรอ ก็เป็น ผม เรื่องป เข้าก ใจ ติ พี่ ผมเข้าใจพี่ ผมเข้าใจ เป็น พี่ เรื่องปกติเป็นเรื่องปกติป่านหลับคาดิสเป็นเรื่องปกติแล้วพี่ไม่กดผิดบอลกดผิดออกมาก่อนอีกเหี้ยกดผิด ผมเล่นเกมหลายที่ผมก็หลับคาคอมมาหลายที่เหมือนกันผมเข้าใจ ไม่ใช่ พี่ ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจนี่ ไม่ถือว่าผมเข้าใจพี่ป่านไง โอเคนึกว่าภูมิใจ ถ้าภูมิใจต้องโดนตีนะภูมิใจอะไรอย่างนี้ โอ้โหของอย่างนี้ต้องภูมิใจดิ เกมมันขนาดไหนก็หลับได้ ภูมิใจเฉย สกิลพิเศษอะไรนี้ รอบสุดท้ายครับบอล Adventure time. Let's light it up. Mindless shielded. Worthless. จะต้องหมุนวงแล้ว พี่เพิ่งถึงห้องตอน5 ทุ่มเท่าไหร่วะเล่นมาชั่วโมงครึ่งใช่ไหมประมาณนั้นแหละ5 ทุ่มทีนี้ Be cleansed. มาถึงก็เล่นเกม หนูพยายามจะกลับรถตรงที่มันบอก เป็นไง หนูหาลิฟต์กลับไม่เจอเลย ตรงที่มันแบบเป็นทางอ้อมสั้นๆอ่ะ มันทำทางป่ะช่วงเนี้ยมันก็เลยปิดช่องป่ะ ไม่รู้ว่าพอขับไปถึง มันก็ไม่มีมันมีแต่แบบแบ่งซ้ายขวาแบ่งออกซ้ายก็คือไปวนหน้ามอ ครบแล้ว ออกขวาก็คือไปยูเทิร์นมาใหม่มาตรงเทียงล่าง เอาบอลปิดเกมไปหรอวะ ใช่เอาพี่ออกไม่ได้อะ ออกไม่ได้ดิอู้ก็รู้อยู่ รอแป๊บนึงก่อนนะฮะพอดีเครื่องไว แทนที่จะเราก็ไวเกิน พอดีมันไวฟื้นฟาดระหว่างที่ผมไปดูข้อมูลก่อนว่าผมจะเคลียร์อะไรได้บ้าง
ปีของโซนี่มันเด้งขึ้นมาเยอะมากไหนดูสิวูดมันมีให้เลือก performance ด้วยเหรอ sRGB performance GPU compatible แน่นอน select GPU โอเค GPU ก็ได้ GPU กูก็คอยมี โอนอเดอร์ น้องปลาขอบคุณครับแปะสลิปไปด้วยน้องแปะไว้ในแชทก็ได้ของเคสวันนี้ก็อย่างที่พี่บอกครับปานเดี๋ยวพี่อัปเดตนะแต่ว่านั่นแหละตามวันเวลาที่คุยไว้ Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck. เปิดในโปรแกรมของโซนี่มันก็ไม่มีปัญหาพี่แป๊บ ไม่เละเนาะ ไม่ ขอดูได้ไหมแชร์จอหน่อยได้ไหมโทษที ได้ ขอบคุณครับเพื่อความสบายใจพี่คงปล่อยไฟล์รองั้นไปละพี่คงไม่แก้อะแต่เดี๋ยวพี่จะลบเพราะว่ามันใหญ่มากบอกทุกคนไปละมีเวลาสิ้นเดือนให้ทุก ไม่ ค จ น ริงๆถ้ามันไม่จะเป็นถึงขนาดต้องใช้ไฟล์เราอะถ่ายขำๆก็เปลี่ยนเป็น JPEG ก็ได้ ลืมครับหนุ่ม ในอย่างนี้แล้วสีดูดีเลยนะ ตอนนี้อยู่ในโปรแกรมอะ ฮะ แต่ดูในโซนดูโซน ไม่ได้ไหนก็ได้รูปไปดูไม่ได้แคร์แล้วไม่ได้แคร์ว่ารูปไหนแคร์ว่ามันเพราะมันเป็นหมด ดาวน์โหลดใช่ไหม Let's go find some treasure. ถ้าใช้โปรแกรมเขามันก็สวยดีนะ อือหือ โอเคแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรใด ไม่เจ๋งไม่มีขอบดำเนาะ ๆไม่มีครับ ซูมอินซูมเอาได้ปะ นี่ไง เย้โอเค ไฟล์เรามันจะดีกว่าในมุมของเวลาเนี่ย อือหือ อย่างอันนี้ถ้าเป็น JPEG มันจะต่างกันเห็นไหม Benny's adventure team. นี่คือมันคอมเพรส อั มัน น นี้ ไม่ พี่ ได้ ถ่าย อย่าง ใช่ เงี้ย เป็น JPEG จำไม่ได้ มองอย่างนี้มันเหมือนจะชัดนะแต่พอซูมไปคือมันแตกไปหมดแล้วเม็ดมันหายไป แต่อย่างพวกเนี้ยมันได้เป็นพิกเซลเลยนะ ก็คือไปแต่งเป็นอะไรก็ได้ดึงออกมาเป็น JPEG ก็ได้ถูกปะ ใช่อย่างเงี้ยมันถูกทรานสเฟอร์เป็น JPEG ได้ อย่างอันเนี้ยซูมไปเห็นลูกตาพิกเซลมันยังมีแต่พวกเนี้ยมันซูมไปมันละเอียดหมดละ เดี๋ยวภาพนี้มันไกลด้วย มันไม่ใช่ไกลกับใกล้เลยพี่อันนี้ก็คือแบบ ถ้าเราซูมดูอะแค่ซูมเลยนะเนื้อหาที่อยู่หน้าเราอะมันเละหมด อือหือ ใช่ถ้าเป็นแบบเนี่ยนะดูกดไวๆดูก็รู้เลยเนี่ยจุบ Benny's adventure team, assemble. คุณภาพมันเหนือกว่าอยู่แล้วไฟล์เราพี่เนื้อหาอะไรมันครบกว่าทั้งแสงที่มันเก็บสีที่มันได้ระยะที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรียบร้อย Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. ตอนนี้พี่สงสัยอีกข้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอากล้องให้ช่วยดูแล้วกัน ปกติเวลาเราดูผ่านจออะไม่ได้ดูผ่านตัวเขาเรียกอะไรวิวอ่ะเขาเรียกอะไรช่องส่อง วิวไฟเดอร์เหรอ ไม่ดูผ่านวิวไฟเดอร์เลยเขาเรียกผ่านไฟเดอร์วิวไฟเดอร์วะนั่นแหละครับปกติมันจะบอกจำนวนรูปคงเหลือด้วยอะแต่ว่าเมนูข้างบนมันหายไปไหนวะตอนมันหน้าจอพี่สงสัยมากเลย มันเป็นฟังก์ชันของกล้องหรือเปล่าผมก็มันน่าจะโดนตั้งปิดตั้งอะไรไปหรือเปล่า มันเปิดยังไง Let's go วะ find ว่าจะ some ฟัง treasure. หาไม่เจอเศร้า Oh, wow. Where did that come from? โอเคประมาณนี้แหละครับบอลก็นะครับไปพักก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกัน ผมไปก่อนครับ ได้น้องบอสขอบคุณมากพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปหาก่อนนะประมาณพี่นัดพี่อ่านไว้10:30อ่ะ
อือฮึ แต่เราค ได้ วร ครับ เราควรออก พี่คงไปถึงประมาณ10อ่ะ อือฮึ อะไรเงี้ยพี่คิดว่าพี่แอนน่าจะมาถึงก่อนนิดหน่อย ประมาณ9กับ10พี่น่าจะไปถึงแล้ว โอเคครับ ได้ ผ ไป ม นอน จะ ไป ตื่น นอน จาก ไปนอนใช่ไหม 9 ครึ่งแค่จะไปนอนแล้ว ไปขอบคุณนะบอสขอบคุณมาก ครับผม อันนี้ผมเจนทิ้งไว้อยู่ไอ้เหี้ยขี้เกียจทำงาน ไม่ใช่แค่มึงที่ขี้เกียจคนเดียวบอล No one's joined me on an คนทั้งโลก adventure. น่าจะคนทั้งโลกกันแหละ คนทั้งโลกรวมถึงกูด้วยตอนนี้แต่ว่ามันไม่เสร็จไม่ได้อะมัน credibility มันเรื่องใหญ่มากเหรอพี่อ่ะ คือ มันเสร็จแน่ยังไงมันก็เสร็จถ้ามันไม่เสร็จพี่ก็เอาจนเสร็จอ่ะไม่นอนก็คือไม่นอนอ่ะมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วเหมือนที่มึงเคยพูดอ่ะบอล ขี้เกียจจังเลย เจอกันจ้าพรุ่งนี้เตรียมของให้พร้อม ไปละ น้ำมันเต็มถัง ลมเต็มล้อ ไปละ บายบายจ้ะ Where did that come from? เออ พี่ยังอยู่อีกสักพักป่านประมาณ10-15 นาทีถึงจะไปเหมือนกันเดี๋ยวพี่ขอยังไม่หย่ำใจกับเกมมันกลับสู่เวอร์เดิมไหมกลับแล้วใช่ไหมโอเคกลับแล้วแล้วถึงบ้านกี่โมง4 โมงกว่าที่ทักมาปะ ใช่ มัน4 โมงกว่าโมงอ่ะ อ่าฮะอุ๊ยยา Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. Benny's adventure team, assemble! Or not. Let's go find some treasure. Oh, ow! Where did that come from? No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go! Benny's adventure team, assemble! Or not. Oh, ow! Where did that come from? Good things come to those who don't wait around.
That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is หนู probably บอ true ก for ทะเบียน me. หนูให้เพื่อนไปอะว่าถ้าเกิดเจอไรเดอร์มารับเดลิเวอรี่ที่ร้านอะไปบอกหน่อยอะไรเงี้ยจะผิดไหม ก็ไม่ไม่ค่อยเชียร์ให้พูดอะไรต่อแล้วกันระมัดระวังนิดนึง มันก็อะไรก็เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงได้อยู่อะในทางคำพูด ก็จริง มันเป็นคนละประเด็นกันแล้วนี้โทษไว้ในใจแหละเซฟสุด อืม Off we go. He's awake. Fremine, how do you feel? Lynette. We're all here. Where am I? The infirmary at the Fortress of Meripede, Mr. Fremine, and you are no longer in any danger. How do you feel? Don't push yourself if you're not feeling up to it. Traveler. Paimon. It's been so long. The sea. There's something wrong with the seawater. Shh, it's okay. We can talk about it after you've recovered. No, listen to me. This is really serious. There's primordial seawater mixed into the regular seawater. I don't know why it's there, but no one should touch it. Pipes. Right, the pipes. It's all coming back to me now. I'm in. Seems like this pipe hasn't been used in a long time. It looks abandoned. Where could Master Child be? This mechanism looks like it's been tampered with. Could he have done it?
it's getting stuck on something. Seems like I'll have to avoid those obstacles while I turn it. This is where the water starts. Okay. Master Child probably dived into the water. I'll go take a look as well.แล้วเรื่องเนี้ยเรื่องถึงไหนแล้ว ไม่รู้ไปเรื่อย แต่หนูชอบดำน้ำของเมืองนี้มากเลย ก็เนี่ยแหละถึงเมืองนี้แหละก็พี่ก็เล่นไปเรื่อยพี่กะเล่นให้มันจบอะแต่ว่าไม่ได้โฟกัสไปไหนหลักแต่ว่าใช่ครับว่าไงดีมันเยอะจนไม่รู้จะเริ่มไหนแล้วอะก็เล่นไปเรื่อยแต่ตอนนี้ก็กะจะเคลียร์ให้มันโล่งๆคือไม่รู้ว่าชาติไหนจะเสร็จ There are traces here too. I need to keep going. ก็เล่นไป Traces are gone, but I don't see where he could have gone from here. ว่าหนูว่าจะซื้อของอันที่4เดือนคุย What the? ซื้อเลยซื้อเล หนู ย ก็รัก My heart is racing, and it's getting harder and harder to breathe. What's going on? No good. I have to get back. They still don't know anything about what's going on. If I turn back right now, I should still be able to make it.
die here. This is bad. I'm feeling worse and worse, and I'm still underwater. I have to push on. ป้าอ่านดูไลฟ์ยังเห็นจอเกมพี่อยู่ปะ เห็นนะ เห็นนะโอเค เดี๋ยวนะถ่ายทอดสดหยุดชั่วคราว เอาดูเอาโอเค อันนี้เห็นปะ เห็น โอเคอันนี้ไม่เห็นแล้วใช่ปะ In other words, the ใช่ trail we're following พับ vanished, จอ พับ and จอ you พับ had จอ no idea where Master พี่อยาก Childs รู้ could ว่า have functional gone. disk เป็นยังไง There พี่ไม่ was ค่อยได้ also ไม่ค่อยได้ an ถามใครเท่าไหร่ obvious place for him to have disappeared to. ย้ายไฟล์แป๊บนึง That's right. I tried my best to ต้อง swim นอน back. ไม่ไหวเมื่อวานก็ I นอนดึก already เกินวัน put นี้ some นอนเร็วหน่อย distance between myself and the fortress, ตื่นสักแป and ด I นอน just เดิน couldn't find the strength to keep ตกกลับ going. บ้านมา หิวข้าว Probably passed ยัง out ไม่ได้กิน sometime ข้าว after that. เลย And Oh, you wait, know yeah. the rest. กลับ Miss Clarande brought แล้วได้ you ซื้อของ back. ก่อนกลับมา But ส we รุป also don't know why she just ไม่ได้ suddenly ซื้อ appeared อ่ะ at the fortress. Where ตรง was กลับ she when บ้าน she เลย disappeared? หลังจากหลงทาง Miss Clarande, you say? I must go thank her in person. You're still too weak, Fremine. You can go after you've had some more rest. Miss Lynette is right. I believe Miss Clarande will stay here as a guest for another few days, so there's no need to hurry. A guest? Then I can assume Risley was the one who invited her to come down here? You should ask His Grace about that. He'll be able to explain better than me. แต่สั่งเดลิเวอรี่ก็กลัวจะเจอแม่งเป็นคนรับออเดอร์อะอืม Yeah, it's about time he actually told us what's going on. Wanna come with us, Lenny? No, please go on without me. I don't want to leave just yet. Lenny. The logical part of my brain is aware that we're safe right now, but I still can't bring myself to leave. Both of you are just in danger. Understood. Then let's just sit together for a while. In that case, I'll leave the infirmary to you. The Traveler and I are going to head out for now. As long as you stay in here, I don't think you'll be disturbed. Thank you. Ah! อันนี้คือนอนจนหายง่วงแล้วหรือว่ายังไงเนี่ยแต่ยังง่วงอยู่หรือหลับไปแล้ว The damned will sooner die again than lay a hand on me. อ้าวเมื่อกี้ได้ยินหนูพูดปะ ไม่ได้ยิน อ้าวหนูปิดไมค์ไว้แล้วหนูก็พูด
หนูหลับไปน่าจะ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มอ่ะ แล้วหนูก็ตื่นมาตอนเที่ยงคืนครึ่ง โอเคเข้าใจได้ ว่าน่าจะอิ่มอยู่ประมาณนึงเต็มอิ่มเลยแหละ I take it Mr. Fremonet's แต่ condition หนู has ก็ไม่ง่วง stabilized? อยู่แหละ Of course. I wouldn't have left the infirmary otherwise. I've been expecting those two, but might I inquire as to the purpose of your visit, Miss Seedwayne? I wanted to check up on Miss Cloran. How are you feeling? Mostly fine, I think. If you don't mind, I'd like to perform another quick physical exam. It'll just take a few minutes. All right. Thank you for looking out for me. I'll take my leave for now then. Well, want to explain yourself, Risley? Of course, but I'm not partial to the word choice of explain. How about enlighten? Where should I begin? How about you start by asking me any questions you have? You can start with whichever one you'd like to get answered the most. Then Paimon will begin. Did you know about Lenny's goals from the very beginning? No. I just knew they were Fatui operatives sent to the fortress by the Knave. As for their specific goals, I only figured those out as you made progress on your investigation. You managed to monitor and stay ahead of them even though you didn't know what they were trying to do? They came here with ulterior motives. I'm quite adept at discerning what that kind of behavior signals. ควรซื้อสมาร์ทวอทช์ไหมอ่ะ สมาร์ทวอทช์นี่ควรซื้อปะ คือมาทำอะไรอ่ะ วัดชีพจรหรือว่ามาดูอะไรอ่ะ ปกติเขาซื้อสมาร์ทวอทช์มาดูอะไรกันอ่ะ มาแท็กกิ้งการวิ่งออกกำลังกายนะ ปั่นจักรยานตีเบ็ดก็นับหมดเลย ส่วนใหญ่ที่คิดก็แบบก็ดูชีพจรนั่นแหละ Initially, I thought their goal was just to investigate Child's disappearance. Linny suggested that I had deliberately let him escape, but in truth, I didn't really do anything special to help or hinder him while he was here. Everything he did, from finding helpers to leaving this place, he did on his own. Of course, it's inevitable that the Knave would make a big deal out of her fellow Harbinger's unexplained disappearance. I'm also quite curious about where that Harbinger went, so I figured I might as well let the Fatui do their own investigative work. All I care about is the answer. So you were hoping Lenny's group would just do your work for you. You make it sound like that's a bad thing. Unfortunately, things didn't go as planned. I assume that Fremonet has told you already the ratio of primordial seawater around the fortress of Meripede is on the rise. The Forbidden Zone has always been Lenny's target, and you got roped into that investigation after running into him. I began to intervene out of concern for your safety, and also to prevent the fortress from becoming entangled in more irksome matters. Are the rumors true that you're also a former criminal? Why would you put it like that? Isn't staying here all day and serving as the manager of the fortress a kind of sentence unto itself? Another form of prison? I just happen to have some support from the rest of the inmates. That's all. Oh, right. Paimon wanted to ask, who invited Cloran down here? Me, of course. I paid her good mora to come down to the fortress for some field work. As a champion duelist, Miss Cloran could be considered to be an independent party. I needed to find an exceptionally capable person to help me get through the impending crisis. And saving Fremonet was part of that crisis? You can think of it like that, yes. Credit where credit is due, that boy is quite adept at diving. Had conditions not been as hostile as they were, he probably would have found the missing Harbinger already.
That's not something you should be asking after. Neverlet only asked you to investigate Child's whereabouts. All I need to prove to you is that the Forbidden Zone had nothing to do with the Harbinger's disappearance. That should be clear now that you've spoken to Fremine. But we've already uncovered that there's something wrong with the infirmary, and we've answered a bunch of questions that you threw at us. Isn't it about time that you answer our last question in return? You make a compelling case. Do you really want to know the answer that badly? Yeah, Paimon really wants to know. Even if the truth may not be pleasant? พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นอีก เท่าไหร่พี่ยังไม่ได้ดูข่าวเลยแต่เห็นแล้วเราว่ามีประกาศไม่รู้ขึ้นหรือลงขึ้นหรอ ดีเซลบวกอีก 2.8 บาทซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซลบวกอีก 6.5 บาท ก็คือดีเซลปกติจะเท่ากับลิตรละ 50.54 บาทซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซลลิตรละ 70.44 บาท แย่จัดเลยขึ้นทุกอย่าง ดีเซลขึ้นไม่หยุดเลยแล้ว91กับ95ราคาแม่งแบบต่างกันแค่ประมาณ30 สตางค์ต่อลิตรอะใครมันจะเติมวะ91รถ91เติม95ได้ใช่ไหมได้ดีกว่าด้วย95แล้วรถ95ก็เติม91ได้เช่นกันถูกป่ะมันคือ91 95ก็ได้ทั้งคู่สับไปสับมาได้ไม่มีปัญหาคือเบนซินน่ะเติมได้หมดแหละต่างกันยังไงรู้ไหมพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคือค่าออกเทนจะไม่เท่ากันแล้วส่งผลยังไงก็ถ้าเกิดว่าค่าออกเทนเรียกว่าไงดีเอางี้ถ้าเกิดว่าอย่าง91อย่างเงี้ยอย่าง91อย่างเงี้ยค่าออกเทนมันจะเยอะกว่า95ก็คือประมาณ 8-9% ใช่ไหมถ้าคิดเป็น100อ่ะแต่95ก็จะมีแค่ 5% และที่เหลือก็คือเป็นน้ำมันแล้วทีเนี้ยถ้าเวลาเราเติมอ่ะพวกอัตราการเร่งหรือการเผาไหม้มันก็จะดีกว่าไงถ้าเติม91เรามาใช้95ก็อาจจะรู้สึกว่าพอใช้95ปุ๊บมันก็เหยียบลื่นปลืดไงถ้าไปจาก95ไปเป็น91ก็อาจจะรู้สึกว่าอืดอ่ะก็คือดูที่ฝาถังที่รถอ่ะมันจะบอกว่าเติมอะไรได้อย่างรถหนูใช่ป่ะฝาถังมันติดว่า91ขึ้นไปก็คือ91 95 97เติมได้หมดเลยยิ่งค่าน้อยยิ่งไม่ดีใช่ไหมสรุปแล้วฟังไวยิ่งค่าน้อยก็คืออาจจะเป็นพวกน้ำเปล่าเป็นอะไรซะเยอะอ่ะThe damned will sooner die again than lay a hand on me. อย่าง E20 อย่างเงี้ย E20 มันก็จะเผาไหม้แบบหมดไวกว่าครับก็ประมาณเนี้ยคือทำไม่ผิดอะตามความเข้าใจนะพวกตระกูลเบนซินอะเบนซินแก๊สโซฮอล์ E85 E20 9195อย่างเงี้ยเติมด้วยกันได้หมดเลยขอแค่อย่าข้ามไปเติมดีเซลหรือรถดีเซลก็อย่าข้ามมาเติมเบนซินอ่ะอันนั้นน่ะมันจะพังเอา
แต่ส่วนใหญ่รถที่ใช้ดีเซลก็มักจะเป็นรถกระบะอือหือ อืม สงกรานต์ก็คงแต่คงพิมพ์บางแหละหนูว่า ทำไมพี่ไม่เอาอัลบั้มให้ป่านวะเอาอัลบั้มดีกว่าเผื่อ accidentally ต้องใช้อะไรก็ยังมีอัลบั้มค้างอยู่ อืม เพราะเดี๋ยวพี่กำลังไล่เคลียร์ไฟล์ในมือถือในนี้อยู่เดี๋ยวมันยกเว้นวิดีโออ่ะวิดีโอก็ไม่มีหรอกแค่ถ่ายตัวรถเฉย อืม ๆสอนอพหลโยธิน4/4ขอบคุณ Those memories. So dark. Okay. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Stand on the central plate. Wait, is there a secret mechanism or. Whoa! So, this is the Forbidden Zone? Honestly, for a place so well hidden, Paimon sure doesn't see anything special.
There are 3 such isolation gates in total. Generally speaking, I'm the only one who's allowed to go inside. Hence the name Forbidden Zone. Am I correct to assume you're going to run on back and tell your little Fatui friends everything? Well, Paimon wasn't thinking of keeping anything from them. Well, I'd advise you wait until you've seen the whole truth of this place for yourself before deciding whether or not to tell them. Mm. แต่ว่าจะไปรอต่อครับ ได้ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่สักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็ไปเหมือนกันแต่ว่า เราเล่นถึงไหนแล้วนี่ หืม แล้วเลือกเล่นถึงไหนแล้วนะ ไม่รู้ตรงไหนนะไม่รู้สักจุดหนึ่งอะพี่แป๊บนึงนะพี่กำลังเคลียร์ของจัดระบบไฟล์ตัวเองอยู่สำรองไฟล์อยู่พี่ต้องช่วงนี้ต้องรีบๆเคลียร์เดี๋ยวถึงเวลาต้องเปลี่ยนมือถือมันจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมากแต่กำลังงมๆอยู่ว่ามันตอนนี้กูสำรองไฟล์สุดไปตรงไหนนะ
แล้วเจอกันใหม่ เจอกันจ้าสวัสดีครับ บาย บายจ้า So there's a switch on the side. Stand back. Whoa! They all just went up one by one. Go on, have a look. I've been interested in what lies beyond that gate ever since I assumed leadership of the Fortress of Meripede. Of course, it would be unwise to recklessly open it, but it'd also be risky and negligent to simply ignore any potential danger that could be behind it. The readings on that dashboard have not budged since the day when I first laid eyes on this place. But over the past year, the needle has crept upwards from its original position, likely because some parameter it's been tracking has changed, if only infinitesimally. Normally, I would have ignored it, but I happened to have some free time when I noticed it, so I investigated. Any guesses what the reading could be tracking? Very reasonable guesses. I've considered both of those as well. Unfortunately, our dashboard is tracking something less ordinary. The temperature should vary with weather and climate changes, so for something that rarely shifts, the water pressure is more likely. We ran a few tests to increase the pressure from the outside, but the readings didn't change at all. Later on, a few more possibilities occurred to me, such as a potential connection with the primordial sea. I began to make a few preparations based on that hypothesis. Over the past few days, the needle has moved again. With that and the symptoms that Fremine displayed after leaving the fortress, I can now confidently conclude that the readings represent the concentration of primordial seawater in the seawater nearby. The concentration of primordial seawater? But we're already under the sea! And that is precisely the problem. We're at the bottom of the sea, and now we're surrounded by toxic seawater. Somehow, primordial seawater got mixed in, and the concentration is steadily rising. Yes, it's very likely. But forget about the two of us. Not even Novelette knows where the primordial sea could be, much less where we could find and plug a leak. Oh. Oh! Seems like you've figured it out. I believe the primordial sea lies directly beneath this sluice gate. For some reason, the primordial seawater levels have risen significantly, and it's now very close to us. The indicators are now red.
Although the gate still stands, some primordial seawater has already leaked out and mixed into the sea around us. If this continues, soon it will no longer be able to hold back the primordial sea at all. Yeah, you know what the legends say. If this place falls, then everyone in Fontaine will be turned into puddles in the span of a night. But that's just too weird! Why would the Fortress of Meripede be built right above a sluice gate for the Primordial Sea? Who built this place anyway? Your expression tells me you think this might be part of a vast, complicated conspiracy. To be honest, you might find the actual answer may be exceedingly boring. It's just that the secret of the Forbidden Zone had been long forgotten by the nation before I rediscovered it with my research. There's no single founder of the Fortress of Meripede in any traditional sense. What we know about its history has been left to us by the people who used to live here. When the previous Hydro Archon Egeria ruled the land, all convicted criminals from Fontaine were exiled. The people drove the criminals away like a wolf pack chasing away the banished. The criminals received no sympathy of any kind from the people. They were exiled to the desolate seaside, where they experienced only pain, struggle, and the bone-chilling cold. Some of them began to repent, and prayed to the Hydro Archon, asking if there was still anything they could do. The Hydro Archon took pity on them, and said, "You may go guard my secret, deep underneath the waves." And so, leaning on the power of the Hydro Archon, they gathered underneath the sea and began to build a fortress. They became a community down there in the deeps, and over the years helped it to grow. As the number of exiles increased, more and more people joined the community. When the first group of exiles died, they left the yet unfinished fortress to their successors. The Hydro Archon continued to lend her support, allowing the fortress and what it stood for to continue growing ever larger. Before long, this dark underwater fortress became the sinner's only home. And with that, the people here stopped referring to the fortress as a prison. They saw themselves as repenting sinners who would regain their freedom once they had sufficiently redeemed themselves. But as time went on, people also realized that the fortress was a lonely place. Once they had gotten used to life here, they could no longer feel comfortable living in the overworld. Once they had finished serving their sentences, some people left and some others chose to stay. They'd find some idle position and let their withered souls fade away with the ancient secrets of the past. After many, many centuries, few people still remember the reason for the fortress's founding. Now they just see it as an integral pillar of Fontainian society, as the place where criminals deserve to be sent. Now and again, researchers manage to break one law or another and live out their days in the fortress. I learned all this from an elderly historian. Everyone else just thought he'd made it all up. But now you know every part of that history is true. Indeed. It's just as the prophecy says. If this gate fails, then everyone will be dissolved into the sea. To be frank, not really. But sadly, that hasn't stopped this prophecy from proving all too accurate. Prophecies are troublesome things. Just hearing one will create the first wave of panic. Seeing signs of it will bring about the second, and actually witnessing it in real time, the third. Let's go somewhere else.
I want to show you something. This is it. Your Grace, perfect timing. The results from our last round of experiments have... Wait, Jurier, he's not alone. Huh? Loravine and Jurier? No need to panic, you two. I've already told them about our plan. What? After you warned us not to tell a single soul about any of this? I'm skeptical as well. Are you sure they are trustworthy? The results speak for themselves, don't they? These two may already know more than you could ever imagine. All right then, if Your Grace insists. They seem harmless enough, so I'll trust them for now. Well, how about some reintroductions? This is Jurier, one of the highest-ranked researchers from the Fontaine Research Institute. He used to work under Edwin. I trust that you've heard of Edwin? Good. Saves me a bit of time explaining. Edwin's main areas of research were Archeum and gravimeters. As his assistant, Jurier is quite familiar with them as well. I hired him to be my technical consultant. You want to blow up the fortress of Meripede? Ah, what a lovely idea. I'm already imagining it in my head. Gotta admit, I'm tempted as well. Guys, focus! Focus! That taskmaster over there is Miss Lorvine, and is also one of my technical consultants. While Jurier used to be Edwin's assistant, she used to be Jurier's assistant. Ooh, are they together? See, everyone keeps asking this question. Are you too sure you're not a couple and just using your work as a convenient cover? Your Grace, I am not in a relationship with this man. If I dated her, I'd officially be madder than Edwin. Jeez, forget I said anything then. Follow me. Whoa, there's another door that goes right up. Your constant amazement makes it seem like the fortress can do anything. But Paimon really thinks everything's super cool. Well, let's spice it up a bit. And here you go.
What a huge ship! This is also a production zone that Paimon's never seen before. What's going on? How much do you know about Fontanian history? Not much at all. Well, then maybe you haven't heard the story of ancient Lemuria. To give you a quick rundown, Fontaine used to be ruled by the Lemurian dynasty. According to legend, the Lemurian king Remus came to this land after being inspired by divine revelation and found the seer Sibila, who had taken on the form of a golden bee. Taking the golden bee with him and riding on a huge ship, the Fortuna, he created his nation above the surging waves. He called his nation Lemuria and used the Fortuna to incessantly search for new tribes and islands, calling on them to join his empire. There's a ship in this story too? Where there's water, there'll be ships. People believe that hope can always be found at the end of a voyage. Do you believe that too? To a point, I think. As you've already seen, I have a whole factory's worth of labor, materials, and technology at my disposal. Certainly can't hurt to give it a try. So the moment I began to speculate that the primordial sea might lie underneath the gate, I also began this project. Were you inspired by the legendary Fortuna? Maybe. Fontanians need something to hold on to cope with the impending disaster. Were the workers to find out the truth behind this ship, riots would destroy the fortress faster than any catastrophe. As the fortress's administrator, I'd never make such a reckless call. All right, that's enough talking for now. I'll need another 3 cups of tea to soothe my throat. Do you have any other questions? Seems like you're good. Come on, I'll take you back. I'll leave you here for now. Oh, thank you so much. No worries. But don't forget, it's up to you whether or not you want to share what you just saw. What you do from here on out will likely affect those 3 as well. Yeah, we'll put a lot of thought into it for sure. Great. I look forward to what happens next. Those memories. So dark.
Welcome back. Do you want a cup of tea? How can you be so much like Risley, always drinking tea? Huh. Actually, now that you mention it, I just remembered something now. While I was sedated, I could still barely hear two people talking next to me. They were discussing everything, from the leaves to the water and even the teacups themselves. Must have been Risley and Sijwin. Yeah, I heard one male voice and one female, so it should have been the two of them. They really were just talking about brewing tea. I really can't make sense of this place. So, Traveler, Paimon, were you able to learn anything from Risley? Yeah, he explained everything. Very well. Then, would you mind checking your answers against my speculations? Yeah, I took the time to rest, so I'm feeling a lot more relaxed now. Nobody else is around, and Miss Sijwin is also busy with something or other, so let's just talk here. All right, then I'll posit my theories. I asked myself 3 questions. Firstly, why was Fremine affected by the primordial seawater? It was because he dove into the sea. My theory is, the long-lost primordial sea is probably very close to the fortress of Mirapede. Ooh, he's good. He got that right on the first try. That's our Linny. Secondly, Risley's attitude changed dramatically during the course of our stay here. He ignored us completely at first, then suddenly roadblocked us. Why? I spent quite a long time thinking about this. If he has been monitoring the Fatui since the very beginning, he probably ignored us at first because he was hoping we could find Master Child for him. What's more, the Fortress of Mirapede is not part of Fontaine's court system, nor does it report to Udex Nervulet. Risley is basically the king of a no-man's land. As long as the fortress doesn't do anything about Master Child's disappearance, Father can use it to pressure the Fontaine authorities. And while the two factions are pitted against each other, Risley will be free to move between the parties of interest. If I had to guess, he probably has something that he's working on himself. It's likely related to the secret of the infirmary, but I just can't think of what it could be. You're super smart. Thanks so much. Then finally, there's the last question. If Risley does have a plan, what could it be? All I know for now is that his plan probably has something to do with the changing nature of the seawater. He's even gotten Cloran to help him out. That can't be the full extent of what he's doing.
There's probably a secret passageway behind the block in the infirmary, and there's something big in the fortress that most people here never get to see. He has a bargaining chip, and it could be important enough for Father to deal with him directly. I don't have enough information, so I have no idea what his chip might be. But let me guess. You have the last piece of the puzzle. I can't believe it. The sea will engulf everyone. Just like the prophecy said. Could Risley have wanted to meet Father to figure out a way to deal with this crisis? If you remember, I once mentioned that Father sees the House of the Hearth as her base of operations, and she truly wants to resolve the crisis. But how could Risley have known that? Or perhaps he didn't know and just wanted to bring Father over to his side, which could be why he said he just wanted to negotiate. Yeah, that makes sense to me. I understand your concerns as well, Traveler. I'll figure out a way to pass this on to our father. No matter what, we're on your side. The two of you have already aided us far too much. We probably wouldn't be standing here right now if not for you. If you ever need anything else going forward, please come to the House of the Hearth at any time. Though you may not share the sentiment, after all that we've gone through together, the three of us basically see you as family now. You have my gratitude. Thank you for protecting Linny when it really mattered. And thank you for sharing the secrets of the fortress with us. We didn't think you were going to do it. Why are you being so formal all of a sudden? Paimon's hungry. Oh, you've done so much already. Go get some food. Alright, then we'll catch you guys another time.